Proménan ku ta enkontrá e pashèntnan despues ku nan haña sa ku nan tin un malesa di riñon ta e nurse. Nan ta esnan ku ta perkurá pa e kuido di e pashènt i su tratamentu. Un trabou nada fásil i sigur hopi emoshonal. Nos a kombersá ku enfermera hopi eksperensiá riba e tereno aki. Manera un pashènt risibí e notisia ku su riñon no ta funshoná, esaki tin un impakto grandi. Henter su bida ta kambia i emoshonalmente e ta keda afektá. Esaki sin menshoná e símptomanan. Ora e pèrdè su riñon, e funshon ta bai kompleto òf kasi kompleto, unda ku nan no ta saka e ekseso di awanan mas, nan no ta saka e sushi òf desperdisio di nan kurpa ku nan kurpa no mester mas. E ta keda den nan kurpa, anto e ekseso di awanan ta bai keda sirkulá ku bo ta bai hincha e desperdisio, e tóksikonan den bo kurpa ta bai venená bo kurpa, anto e ta bai traha riba bo sistema kompleto, bo ta malo, bo stoma no ta, bo stoma ta upset, bo ta saka, bo no por pensa bon mas, bo ta bira zwak, bo ta haña krabatamentu. Ta importante pa pashènt sigui e instrukshonnan di e spesialista pa e por biba un bida mas serka di normal ku por. Esnan ku ta guia e pashènt den esaki ta e enfermeranan. Anto e ta un proseso hopi fuerte. Dus depende kon e persona ta, por ta e ta deal kuné bon in het begin, pero tin biaha dor di kore, dor di no akseptá, ta su manera di deal kunele. Pero ora nan disidí pa bin, E ora nos tin ku bai van op tur e problemanan aki pasobra e no ta kome e kuminda so òf e awa, tin otro problemanan sosial ku nan tin esta ku por ta bo kasá no ta bai aseptá ku bo ta un dialize pashènt pasobra bo tin ku hasi ahustasiones ku e no ta komprondé òf bo yunan por ta nan ta keda leu di bo pasobra nan no ta komprondé nan tin miedu òf nan no sa kon pa dil kuné. Tin hende ta bin ku por ta nan a pèrdè nan trabou pasobra nan no por funshoná manera nan nan tabata hasi esaki pasobra nan ta konstantemente malu. Bo tin diferente kos, amigunan nan no ke sali pasobra nan no por bebe manera nan tabata bebe ántes awa. Dus e otro kosnan di mes no por mas, ke men hendenan asina ki ta bai sera nan mes, nan ta bai bira depresiv, anto ora nan yega na nos, nos tin ku bai guia nan ku ku e idea ku bo por sali di dje, bo no por deskitá di e feit ku bo tin ku dealisá, pero si bo dealisá anto hasi instrukshonnan manera nos ta bisa bo i dòkter ta bisa bo, bo por biba un bida normal òf semi-normal ku e parti di dialise aserka. Komo enfermera bana di konsolá e pashènt, yud'é ku e mihor kuido ku tin, den su profeshon e mester sa kon pa atendé tambe ku su propio emoshonnan. Usa e semper tog e ta duel bo, pasobra ora e pashèntnan bin serka nos, nos ta bira un tipo di famia. Kada pashènt ta haña un un verpleegkundige ku ta bai kuida tur kos di djele, anto bo ta pega. Bo ta pega na tur, pero esun ei foral bo ta pega masha hopi. Ke men, si algu pasa nan, bo ta sinti ele. Bo ta sinti ele hopi i nos ta bai nos ta deal kuné papiando over di esei usa anto pa get over di dje. Ami tin un manera ku ya ami ta gewoon resa pa nan i pa mi haña e alivio tambe pa mi anto pa nos sigui pasobra nos tin ku sigui nos tin ku sigui den bida pero malesa di riñon ta hopi erg e no ta nada leuk pa haña. P'esei e siman aki nos kier enkurashá e hende pa nan keda salú. Hasi e kosnan ku bo tin di hasi. Si bo tin remedinan, si bo ta bou kontrol di dòkter, hasi loke dòkter ta bisa bo. Si bo no ta mee eens, bai bèk. Deliberando ku otro, boso por bin na un balanse ku ta bon pa tur dos. Anto, stòp di huma. Stòp di huma i i no bebe pildo pa loko, pasobra bo no sa nunka si e por daña bo riñon. Bo riñon ta algu hopi serio. Ademas ora bo riñon daña hopi biaha e ta daña otro organonan den bo kurpa, manera bo bo kurason. Bo vatennan, bo ta haña doló di weso, bo wesonan tambe nan por bira soft, nan ta kibra, nan nan por deformá. P'esei nos ta nos ta nos kier pa ful pueblo di Aruba sigui nos konsehonan pasobra e no ta nada leuk, e ta hopi deprimí i por asta muri promé ku bo tempu. Data cu malesa di riñon por toca nos tur y pesey ta importante pa preveni. Casonan na Aruba ta mas tanto adulto, pero esaki no ta exclui hobennan of te hasta mucha. Tin algun di e casonan aki cu mester bay afo, ya cu na Aruba e cuido ta enfoca riba adulto. Nos ta repasa e ocho puntonan primordial den e aspecto di prevencion. Un, Keda activo, por lo menos 30 minuut pa dia. Dos, Check sucu. Tres, Check presion. Cuater, Mantene un peso saludabel. Cinco, Come saludabel. Seis, Haci bo control medico general regular. Shete, No bebe remedi of suplementonan sin consulta bo dokter. Ocho, Bebe awa. Malesa di riñon ta un di e asesinonan silencioso ya cu pa ora ke duna señal e problema ta bastante avansa caba. Riñon ta di bo, pues cuid'e.